Lasi non nelitum kaningjeji kenangsot alam abangke lahelo. Je Taralangso ward nong 2 ladak Sodar Ingti arong. Lasi ningkan 50 de kedolo sitame nonpu arni anta ali ave. Lasi prapjin pen ali nangpi nangji pusi nelitum dak pen kachiningri dolo. Lasi hala non Sodar Ingti arong ke ningkan 50 de dolo sitame non abang kosonlone ward nong 9 pen ward nong 10, la non netum abangke pu ward nong 9 lo. Te ward nong 10 ta netum rong isivet gaonbura inutvet. Lasi gaonbura inutvet along sitame hala non ward nong 10 along ali klembom sitame non ta ali patang the. Lasi lahai ali patangji aphan la neke ketangte le netum ali kosonsi vangvedet ma. Laso alam lo, lasi laso ali ta patang nangpo, lasi laso ali ta netum prapjin pen laso ali abang patang pivek nangpo. Long nangpo. Lapen eson abangke ladak abangke keduk arat angse saguri ave. Lapen laso along abangke netum ration card ta bikhek kenangsot. Lasi ration card ta nangpi nangji. Lapen Aadhaar card ta non ave, lasi Aadhaar card abangke lake ration card jongsi nonke school along ration card nangkokpo, lasi ration card abang ta nangpi nangji. Lapen ali abang ta nanglitum thekponlonglo, ali ta gari sitame auto le chohang sitame kesun-e sitame kevangji aphan sitame vang un-e. Ako chodhu kevanglo sitame spring chebengpet pulo laso auto ta. Anke la ta vangvedetlo. Lasi kangdong dong ta vangvedetlo. Lasi netum abang lahai ali pen nangpajok-i labangke. Lake Taralangso ho lapu ke. Taralangso one gate lo lapu pen dampo hapu. Anke lapu abangke hala two gate hala electric tibur pen laso dak abangke pokali ik thinglo. Tame la rong arlo abangke laso dak abangke helo velo ali abangke la angbong krong put cholo. Te nanglitum kopisi ketheklongledet. Kopisi kechininedet. Lasi la non netum sodak pen abangke, netum kenang abangke la ali abang nangvekpo. Jongsi ali jongsi iksi ali nangpi thekthe pulote non election kevang MDC abangke netum along abangke rong along abangke pavang longledetji aphansi netum ke kachingvai chepathiponlo. Tolo mene ration card ta avelo, job card ta avelo, tovar ta avelo, lang ta avelo, mati netum ke. Tovar pen kecheng longlo. Lasi tovar ta non sodak chot kali sar hau pu anta netum ke kimi avelo lasi pu anta nang. Te nanglitum la sodet un-edet ahut sonni kedam kevang? Avelo netum si so chingdoi pon pon ma jalo sar. Ningkan 50 dak dolo netum dak kedo ho. Seta non pu anta tovar avelo non ta la malom la sono festival aroi lo te hedi. Arong an phoi pura phoi po. Non sar arve janglo te pon jap pon jap pon ke kesung gini kesung thak thak lo. Lasi nangrap tha ya le he CM EM atum ta he. Tovar ta nangrap tha lapen te ration card ta netum ke angton masi. Abangke ration card asang ta kecho ke-ik un-e, kecho kedor un-e, te netum pu anta dok-o lone, thuok lone, lam tam lone, laso asang ta cholongle pin la. Lasi mene ration card ta nangpipon tha, lapen tovar nangpipon tha, drain pini, hotel pini abangke dolo. Lasi la anta neli ke chuningri dun alam abangke sar atum aphanta. Lasi non neli kenangji abangke, kopilo ha Congress asorkar kedo ahut pen laso atovar vanchot pen pini arni anta majok ta klem abang avedetlo, majok ta nangklem un abang avedetlo. Laso a-ward ke ko-an lo, ward number 9, i ward number 10, i ward number 9. Lasi lapu ward number 10 ta commissioner do, pu ward number 9 ta commissioner nominated, kopilo, inut lo, elected inut lo. Sitame latum ta kopilo van un-e, kopi kosonne ha arlo alam chinidetlo, seta pini arni ta laso atovar ke lapu anvetlo. Tangte nanglitum kedamtang apor ahut CM aphan kachiningri ason dolo ma? Ihi, chiningrire, nelitum ke. Athe mane chiningrire, laso atovar ke tebokpiklo. Laso atovar ke keng ta kengpik, election ahut lo pulote laso atovar, gari hedi, chimit me, sitame election tangdet te laso atovar vang vang ave. Ako festival ahut lo pulote la nanghu krui krui panang panai krui krui pojak ta avelo. Lasi kopilo, festival ahut nangkehu chotpo, anke barikha nangkelelo te langpondetpo. Anke nelitum ke laso angthon laso atovar ta ave. Kesung lasi kopi pe, election aphrang laso atovar nangpa-ik thing nangji, nangpa-ik-e pulote nelitum ke chinine. Kethe keding atum aphan lason election jok nangji, campaign do nangji pu nelitum chinine. Sitame non nelitum election si aphrang laso atovar nangpa-ik thing nangji. Tangte nanglitum la hilik nangpachethang election kevang campaign ahut kopilo nangchechak? Chechak ke chechak lo. Kai ke chechak lo. Sitame nangchechak seta avelo. Election ke dolo te. Ya, ajat ta avelo, ladak ke development ahin ta ave, laso arong ke pini arni ta rong barim lo. Seta pini arni ta ajat ta ave. Nelitum arong ke rong barim lo dak ke. Lasi pini arni ke development ahin ta dak ke ave, ajat ta ave dak ke. Kam le chunghang dam sita longle. Ration card ta avelo. Aadhaar card ta avelo, ka job card, ration card ta kecheng lo, angton si ave. Non election si aphrang kopima development ahin ma nangkeklemji. Kopima nangkeklemji la, nangklem paphrang nangpo.